Tipra Motha long live! Long live, long live! Phaidi ADC Chongmari o Rabindra Debbarma no kwplai vote, kwbang vote bai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Phainai ADC nirbachono kwbang vote bai Rabindra Debbarma no kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Nogo nogo bubagra. Bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Tisamung kwrwi bo bubagra. Puila ono bubagrano hambai. Tai tini chwng o Dumrakari bisini bisingo klaijak je phungni simi chwng je tini door to door nogo nogo habwi chini lukurok bai malaiwi je kaisa door to door je program, o program no bishes khe chaloknai chini borom gwnang Sumli sub zone ni chairman Binoy Debbarma, tai chini o sector, Sumli sector ni in charge chini borom gwnang Sunar Ranjan Debbarma, hingkai tabuk chini oro chini YTF ni chini block committee ni vice president, hingkai chini warriors rok, bishes khe chini bwrwi bodol je West District ni vice president Ohila Debbarma soho oro kwbangma chini oro jara chini kormokorta rok borokno belai kheno hambai ma rwo. Karon chwng nukha, chwng hisab khainai khe hwnkhe taklai Tripura rajyo o, bishes khai ADC amchaio je bubagra je kunu bodol bai gwdal yawino 2021 o je phaimani aphuru je 18 ta seat manmani, aboni sai teibo kwbang tabuk seat manwi bubagrano teibo chini bororok hamjakmani mari wngya khe ba sokat chwng rwnai. Abo chwng nogo nogo thangwi jokhon public bai jokhon malaio, mungsa maya phang thung, tobo bubagrano borok poito chao, bubagra khe ha kiphilwi rinai. Ar bubagrano bad rwui je rajnoitik dolrok, jara buto batainairok, borok hwnkhe hano buini thani phalnai. Tabuk duita jinis, norok ki kiphilwi rinai de, na norok ki phalnai de? Hwnkhe public rok sao, chwng tai chini hano tai phalnani raji liya. Bisi kolokma swkang Udbasto Bhagavan chai bhumihin ke bhumi dao rok hwnjakha. Tabuk jara Congress, Communist, BJP khainai rok. Tabuk omo hai khe twrwk twrwk Bisramganj, Kanchanpur sekna naima rok borok para tongwi phano bubagra samani chini Tipra Motha neta rok samani sai mano. Abono twi bongni bwkha dujak. Boni bagwi borok jora simi se naising tongsio. Chwng simna Tomakarik wngya khe ba Burjongnogo, Waikhinogo, orthat Tripura o chwng naikha hwnkhe 100% ya, 1000% chwng jesa khe phano jidinai.